Dove andare in padella Eh madonna, questo sta ovviamente Ma insisti Ma insisti Oh, sporbiciata per Flavio Dai Flavio Oh, non ci posso credere Non ci posso credere, non ho parole Culo Non si sa come ha fatto entrare questa palla Non si sa quando io ho detto, vabbè parata Uno, due, tre Vai Insisti, insisti, insisti Bravo Suck Bravo, bravo Eh, duco Non so come non so riuscire a fare due gol Sto fulgocino del merda Eccola mi ha fatto il gol, serial killer Mia Vai Flavio Fai il palonetto Eccolo Andato, andato, andato Bravo E questo è quello che devi fare Guarda, è bello Suck Pulitissimo proprio Guarda, neanche tocca Guarda, pure la mia macchina qua La vendita della figa Ma è mungolo Non ci sta nessuno al centro Perché c'è solo lui Flavio ce la fai? Bravo Mi ho ricordato un portale a Tiziano Vai Simo Vai Simo Non ci arrivo Non ci arrivo Flavio è ammissata Tiro Tiro Eh, che cazzo Guarda, era proprio senza voce A coglione Vai, è tua Vado io, vado io Eh, che cazzo Lo stavo a me io Eh, perché ho capito Che stai a sistemare il tablet Eh, io lo stavo a sistemare Però Ah, scusami Eccola Mamma mia Come io l'ho messa Mamma mia Pure l'assist Mamma mia Come io l'ho messa Simo Non so manco io Guarda No Si fa la parte in carri Minchia Un missile coreano Si è diventato Io al due contro due Prima stavo in attacco Con il ragazzo Stavo sempre in difesa Ho fatto i buchi Ah, vabbè Me ne sono fissi in difesa Vai, vai Ho fatto 6 gol Fa tu Oh, qua si è in semoporo Approfittare, muovi te Vai da dentro quella palla Vai da dentro quella palla Bene ma non benissimo Bene ma non benissimo Guarda Ma come sei divato? Io per cardina della palla Non li vedo Quindi mi sono messo a scudo Direttamente Allontano, allontano Bravo Salta Vai Simo Vai Simo Vai Simo Ce la sono fatta da soli Ce la sono fatta da soli Buono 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 Zit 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 Zitta zitta Che ce la sono fatta da soli Guarda La limpia Come preme Guarda Stavo andando in retromarcia Io C***o Simo L'ho presa Fina a mo' Regini per turbo Che saccagnata è mai arrivata Che culo Lasciala Ho lasciato No gliel'hai fatto No gliel'hai fatto No gliel'hai fatto Invece si Invece si Invece si Cambia tutto all'ultimo L'imperialo Guarda Senza turbo L'ho finito il turbo Zacc Flavio Sì Flavio è sculato Quello è il problema Maledetto No gliel'hai messa Troppo storta No gliel'hai messa No gliel'hai messa Bravo Bravo Sesso Volando Bravo Magia Non c'è un coso Che dice magia No La c***a che ti sei lanciato Dove stavi Stavo a prender turbo E stavo senza Sempre senza turbo Stai Sempre senza turbo Mettere GPL Santo Dio No Simo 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 Dove stavi Artufello Immagino Ti è entrata solo Quello stava Per sfingere fuori Oh adesso Ti è scordato E' messa a giocare Tu Mannaggia Crippio Te la tua ragazza Vai Simo Toglila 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 Oddio Un segreto Mi sono ammocchiato Il segreto Ti facevo vedere come stavo Stavo piegato sul telefono A saltare Ancora Oddio Con la ruota Grasso Della macchina Mi pareva Sta fisso in porta 20 secondi E dimmelo 25 secondi D'angoscia No Simo No Simo No Simo Toglila Toglila Simo Non posso Non posso Non posso Oddio No Gli hai messa male Oddio Sto sotto sopra Aiuto Mi hanno spinto Mi hanno spinto Mi hanno spinto Togli questa palla Togli questa cazzo Simo Simo Toglila Toglila Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non è necessario Sto fuori Vai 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 Sì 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 Cazzo Le supplementari Vai O GG GG Volato troppo Pesso Vai Simo Eh Sto Sto a marcia Contraria Questo non so Che sto facendo Mi guarda Perplesso Eccola Bello Bello Sì Bella Bella Mi è piaciuta Plunge Oh my god Oh my god Piano Pianino Piano Pianino Non volevo Toccarla Troppo Olè Che me son magnato Pesano stortissimo Continua a combattere Sto senza turbo Olè Bello di Bello di Semplice E tranquillo Bello Bello Mi è piaciuto Mi è piaciuto Oh È tua Aia Lo sapevo Vai Guardati Lol Bello Colpo D'angliardo Oh Plush Guarda La stavola Intercettaio Madonnate Che culo Ho preso il palo Quello C'ha Il turbo Bollicino Mi dà Un fastidio Sentirlo No Era L'arrivo Tipo Martin Garitz Poi La simono La liscia L'ho lisciata Puliva Lo meritavo Un mordone E invece Di un più Falva Tutta Ma perché No Simo Addio No Simo Piano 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 Piff No Tim Ha rubato Il turbo Scusami Ecco Hanno fatto Hanno lisciato Gli ho tolta Gli ho fatto Gli hai fatto Gli hai fatto Gli hai fatto Entrato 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 mamma mia... aspetta non mette via eh! bene! olè! blush precisa! tu non è mongoloide! no! puoi ser palo! simo? simo? bravo! bravo! mamma mia! bella! bella simone! olè! partito col turbo! l'ha fatto! l'ha fatto! se no li la togli eh! bravo simo! scusate sono pure addosso! dai simo! vabbè troppo che l'ho! hai fatto! hai fatto! no no l'ho toccata! come ne l'hai toccata? ah è qua quando l'ho spinto! ah l'ha toccata lui! tosto! calcolato sono beccato! oh cazzo! oh scusati! no! l'hanno fatto! oh! non hanno fatto niente! no glielo diamo! no glielo diamo! no glielo diamo! no! gli daremo niente! vorranno la nostra morte e gliela daremo! che cosa? niente scusate! niente! sbagliato franzo! l'ultima nostra morte non gliela daremo lo spagno di frasur